Hi guys and welcome to another video for our YouTube channel LLH Language Learning Hub. This is a video about animals in German. Before we start, don't forget to hit the like button and subscribe for this channel to not miss our videos. And also write down below what you want to see in the next videos. So let's start. Der Löwe, lion. Der Löwe, lion. Der Igel, hedgehog. Der Igel, hedgehog. Das Schaf, sheep. Das Schaf, sheep. Das Pferd, horse. Das Pferd, horse. Die Ziege, goat. Die Ziege, goat. Die Katze, cat. Die Katze, cat. Die Kuh, cow. Die Kuh, cow. Das Schwein, pig. Das Schwein, pig. Das Huch, chicken. Das Huhn, chicken. Der Hahn, rooster. Der Hahn, rooster or cock. Die Ente, duck. Die Ente, duck. Die Gans, goose. Die Gans, goose. Der Fisch, fish. Der Fisch, fish. Der Bar, bear. Der Bar, bear. Der Elephant, elephant. Der Elephant, elephant. Die Giraffe, giraffe. Die Giraffe, giraffe. Das Känguru, kangaroo. Das Känguru, kangaroo. Der Affe, monkey. Der Affe, monkey. Der Wolf, wolf. Der Wolf, wolf. Der Tiger, tiger, masculine form. Der Tiger, tiger. We halfway there. Der Fuchs, fox, masculine form of the fox. Der Fuchs, fox. Der Hase, masculine form means hare. Der Hase, hare. Das Kaninchen, rabbit. Das Kaninchen, rabbit. Das Eichhörnchen, squirrel. Das Eichhörnchen, squirrel, neutral form. Die Maus, feminine form, mouse. Die Maus, mouse. Die Ratte, rat. Die Ratte, rat. Das Reh, Dier. Neutral form, das Reh, Dier.
Der Hirsch. Stag. It means female, it means male deer. Der Hirsch. Stag. Das Krokodil. Neutral form. Crocodile. Das Krokodil. Crocodile. Die Schildkröte. Female form. Means turtle. Die Schildkröte. Turtle. Die Schlange. Snake. Die Schlange. Snake. Der Frosch. Frog. Der Frosch. Frog. Der Hund. A dog. Der Hund. Dog. Die Kröte. Toad. Is the same as frog, but male. Die Kröte. Toad. Der Delfin. Masculine. Means dolphin. Der Delfin. Dolphin. Der Wal. Whale. Der Blauwal. The blue whale. Der Wal. Whale. Der Hai. Shark. Der Hai. Masculine form. Means shark. Der Adler. Masculine form means eagle. Der Adler. Eagle. Die Eule. Owl. Die Eule. Owl. Die Taube. Pigeon. Die Taube. Female form means pigeon. Die Krähe. Crow. Die Krähe. Crow. We almost finished. Der Papagei. Parrot. Der Papagei. Parrot. Der Schmetterling. Butterfly. In the masculine form, der Schmetterling. Butterfly. Die Biene. Bee. Die Biene. Bee. Die Wespe. Wasp. Die Wespe. Wasp. Die Fliege. Fly. Die Fliege. Fly. Die Mücke. Mosquito. Die Mücke. Mosquito. Der Pfau. Peacock. Der Pfau. Peacock. Das Nilpferd. Hippo. Das Nilpferd. Hippo. Das Nashorn. Rhino. Rhinoceros. Das Nashorn. Rhino. Vielen Dank. Thank you for your attention and write down below what you want to see in the next videos. Tschüss.